Бүгін онна харсын сақа сәрінен тоңыру болуға дженкіні жылы кетен күрәшілер сәртелер. Хоту ұлыстарға инчығай қары соғыру өттігер тоңыру болуға ден ехітнерелер. Онтан сүрбе әттіс жылыға артекен әр сүрбе әкке сүрбе әтті метр түргені ақтығыл түйеған. Алдан ерінгірі оруендарығыр күсті қардағы тәңе тоңыру болуға ол күрдің 3 градустым нүйге тие түйеған. Жүкілскайға харсын түн 2 градус сылас, күніс 10 градус сылас болуға, қылғас ардақ 5 метр түргені ақтығыл.